Уӕ бон хуарз, мӕ уарзон ӕмбӕлттӕ, зӕрдӕрохс ма игъӕлдзӕг уотӕ. Рагуалдзӕги фиццаг бонти хӕццӕ мах дӕр райгъал ан нӕ зуймон фунӕййӕй, ма идарддӕр кӕнӕн нӕ куст. Айразмӕ нӕ равдисти исаразтан конкурс «Мадта красавчик». Кӕцими ӕртастан тӕккӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ блогер. Рамбулдта Магас Дидяков. Арфитӕ дин кӕнӕн, Магас, идарддӕр дӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къохи ӕфтуйӕнтӕ. Иристони хизӕти устур бунат евгъуд къуӕрей ниййахӕста хабар. Нӕ республики рахӕлеу ӕй еминӕ. Ке телефонмӕ нӕбал ӕрбацудӕй ачи финстӕг, уӕхӕн, ӕвӕдзи, нӕбал байзадӕй. Беретӕ фӕдеси бацудӕнцӕ, иннетӕ ба ибӕл нӕ баууӕндтӕнцӕ, гириз кӕнун дӕр ма райдӕдтонцӕ. Фӕрниати Заура блоги ниффинста, зӕгъгӕ, еу минкъийбӕл расагъӕсгӕнгӕй бӕлвурд зӕгъӕн е, ачи хабар раст ке нӕй. Блогермӕ дессаг кӕсуй, адӕн ӕй кӕрӕдзей астӕу цӕмӕн хӕлеу кӕнунцӕ. Хуцауи фӕрци, къуӕрей кӕронмӕ нӕ ӕнӕнездзийнади гъӕуайгӕнӕг министр загъта, нӕ республики еминӕ хӕстӕгдӕр нӕййе. Нӕ республики Сӕргълӕууӕг бабоц кодта нӕ хуӕздӕр журналистти. Мамсурати Таймурази къохӕй дипломтӕ ка райста, етӕ хъӕбӕр бацийнӕ нцӕ. Коста Ацӕмӕз ба ин хъуритӕ дӕр ма фӕккодта. Мӕнӕ Тигити Батраз ба лӕмбунӕгдӕр ӕркастӕй, Таймураз чи дзурдта, уомӕ. Адӕни цӕстингас мах нӕ гъӕуй. Апостол Батраз финсуй, тагъд рӕстӕги Иристони журналисттӕ нӕбал байзайдзӕй, ма ка зонуй, факультет дӕр ӕхгӕд ӕрцӕудзӕй. Нӕ горӕти тӕрхондон ремонтгонд ӕрцудӕй. Бацӕуӕни сӕрмӕ скодтонцӕ дессаги финст: «Ӕхсӕвӕ дӕр ма цӕфсуй». ВКонтакте нӕ къуартӕй еу кӕсгутӕмӕ равардта фарста, уӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, зӕгъгӕ. Кӕсгути фулдӕр хай исхудтонцӕ фудконд. Кутеми райгурдӕй гъуди уӕхӕн устур номӕй исхонун тӕрхондон, мӕнмӕ дӕр дессаг кӕсуй. Дзӕгъӕлти нӕ фӕззӕгъунцӕ уотӕ, ма нӕлгоймаги зӕрдӕмӕ над ӕхсӕнбӕл ӕй. Мӕнӕ къуар ӕз уарзун Владикавкази хузӕ дӕр, уой ӕвдесӕн ӕй. Хъӕбӕр берӕ финстонцӕ хизӕти мӕнӕ ачи пъолчий туххӕн. Цӕмӕндӕр еуӕй-еутӕмӕ ӕ хузӕ кӕсуй уорс ма сугъзӕрийнӕ, кӕмӕдӕрти ба кӕсуй сау ма цъӕх. Берӕ хилтӕ ӕрцудӕй ачи пъолчий туххӕн. Расагъӕсгӕнгӕй, дессаг мӕмӕ кӕсуй, куд аллихузӕн уинӕн а дуйней ӕгасдӕр. ВКонтакте фӕззиндтӕй нӕуӕг къуар «Нетипичная Осетия». Алли бон дӕр си фенӕн ходӕг хузтӕ ирон финстити хӕццӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕбӕр хуарз гъуддаг кӕнунцӕ ачи къуар. Ке зӕгъун ӕй гъӕуй, киноти нихмӕ дӕр нӕ тохунцӕ. Мӕнӕ ба къуӕрей хузӕ. Кинойӕн ӕ кой рагӕй адтӕй, гириз ба ибӕл нур дӕр ма кӕнунцӕ. Махӕн ба нӕ равдист кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, хуарз хабӕрттӕй игъосетӕ, дзӕбӕх уотӕ.